Evet arkadaşlar, ilk kalamarımız. İçi su ve mürekkep dolu. Güzel bir şey aldım. Kalamar. Evet, güzel bir Hop. kalamar geldi. Metalik bir şey. Oo, güzel. Evet, çok güzel. Bir tane daha. Haydi sepete. Muhtemelen ağ kalktı. Kalkar kalkmaz balık. İşte görüyorsunuz dediğimiz şeyin gerçekliğini. Evet hobidaşlar, yine bir gün batımında Kalamar'da birlikteyiz. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Sığ bir yer bura. Onun için altında kurşun olan zokalardan atmıyorum. Daha hafif, daha yavaş dalarlı. Dün burada çok iri bir sübye, kiloya yakın, belki kilo üstü. 3 tane de kalamar tuttum. Onlar da yarım kilo civarıydı. Ama hani daha büyükleri hedefim, kalamarların. Kiloluk üstleri olanları var burada. Sadece önümüze 2 tane çok büyük ağ attılar. Hani o etkiledi mi, etkilemedi mi onu göreceğiz. Tabii her akıllı balıkçı gibi dün çalışan sahte, 3 taneyi tutan sahteyle, zokayla başladım. Herkes öyle yapmalı. Bir yerde bir şey çalışıyorsa hiç macera aramayın. Dün bu saatlerde almıştım. Bu arada saate tekrar bir bakayım. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Dün tam bu saatlerde sanırım ilkini almıştım ya. Ama işte şeyi göreceğiz. Ağ farkını. Hava şartları çok benzer. Sadece değişken önümüze serilen ağlar. Bakalım şey fark ettirecek mi?
Evet, ilk kalamarımızı aldık. Hop. Evet. Evet arkadaşlar. İlk kalamarımız. İçi su ve mürekkep dolu. Bu arkadaşı direkt şöyle salıyoruz. Ve hemen aynı yere çalışıyoruz. Ne onu tutan? Ha. Gel lan şerefsiz gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak bak. Küçücük bir ahtapot arkadaşlar şu an görüyorum şurada. Bir yanda benim zokayı tutuyor. Bir eliyle taşı tutuyor ve sökemiyorum. Yani suya da girmek istemiyorum ama gireceğiz mecburen galiba. Şimdi anca bunu şöyle bırakacağız. Tersine çevir. Çevirdiğinde bu sefer elini tutuyor. Şimdi Hah gitti. çabuk yürü. Hadi. Hadi yürü. Vay arkadaş ya. Ay. Bir de bak bak dayılanıyor hala. Yürü lan. Anneme babama söylemezsem seni. Hadi bakalım. Ha tam o modda yani. Hayır bunu çekemedik. Büyüğü gelse ne yapacağız? Değil mi? Bir de o var. Yani bunu çekemedik. Bunu gelseydi. Yani bu çok işi ben çok var. ince takım kullanıyorum hani hafif olsun yormasın diye mümkün değil çekemez. Belki de o takıldı sandığımız zokalar böyle oluyor işte. Olabilir evet. Ha. Aynen.
Yine ahtapot ya. Çok net ahtapot yani. Bu kadar net ahtapot ki. Ah, Zoka'yı ahtapot yakaladı arkadaşlar. Pahalı da bir zoka. Kopsun da istemiyorum. İnşallah salar. İnce takım atıyorum, böyle kalın bir takım olsa zorlaya zorlaya ahtapotu da çekersin de. İnce bir takım. Koptu, rahatladı işte. Aldı bakayım. Aldım. Çalışanı bulduk. Ya da kalamar girdi. Hadi. Hadi. Bayağı uzaktan geliyor bu arada. Yine ahtapot. Salmayacaklar dedi ya. Ahtapot kreşi gibi ya. Böyle bir karış bir karış. Kaçıncı ahtapot bu? Bir de yukarıda yakalarsan çekebiliyorsun. Dipte olursa taşı bir tutuyor, çekemiyorsun yani. Bilsem kalın levrek takımımla atardım. Söke söke çekerdik en azından. Şimdi daha farklı ve daha ucuz bir zoka deniyorum açıkçası. 2 tane zoka kaptırdık. 1000 lira içerideyiz. Enteresan. Bakalım. Yavru ahtapotlar çok zarara uğrattı bize. Bu kalamar.
ya da sübye. Evet, Gülşah yine güzel bir şey aldı. Kalamar. Evet, güzel bir Hop. kalamar geldi. Metalik bir şey. Oo, güzel. Gayet de güzel. Evet, şurada Şöyle gösterelim. bakalım. Şöyle bir fotoğraf çekmek istiyorum ben de yani. Bu kalamar bizimkine göre daha fotojenik. Evet. Vallahi böyle benekleri falan Evet, var ya. benekli falan. Yalnız dün de kalamarları bu zokayla almıştım. Bro, aha attı mürekkebi yine ya. Ne zaman fotoğraf çekmeye kalksak bir mürekkeplendik şükür. Evet, geliyor. İnşallah ahtapot değildir. Değil galiba ya. Çabuk aldım yukarı. Ahtapot mu? Değil ya. Değil, kalamar. Evet. Bir tane daha. Haydi sepete. Geliyor peşimden pelerin. İlk aldık. Çok büyük ihtimalle ahtapot. Çok büyük ihtimalle ahtapot. Gelsin bakalım göreceğiz. 2 kere, 3 kere saldırdı. Oo, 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 oo. Çok. 2-3 kere saldırdı. Alamadı. Demek ki biraz daha atacağız. Başladı. Bu sefer son atış. Bak kesin son atış. Garanti son atış. Acayip son atış. Evet, 4 kalamarla bu akşamki kalamar avımızı sonlandırıyorum. Artık çok yoruldum. Gidip biraz dinleneceğim. Sonra yemli atar mıyım bilmiyorum. Arkadaşlarımın oltaları suda 6-7 tane olta, vuruş yok. Çünkü önümüzde ağa var dediğim gibi. Bir bakacağım duruma. Belki direkt dinlenir sabah suyu yaparım. Şimdi kalamarları alayım, buzluğa götüreyim. Evet dostlar, sabah 7. Kalktım. Galiba tekne ağı kaldırmış. Oltam sudaydı, boşlamış. Şimdi sizle birlikte kontrol ediyoruz. Kalama açıktı. Var galiba. Bir şey geliyor ama hani balık mı? Tekne ağı kaldırınca tabii hemen hareket başladı muhtemelen. Evet, balık. Oba. Bakın ağ kalktı. Sabah suyu muhtemelen. Hani 5'te falan mı geldi bilmiyorum. Muhtemelen ağ kalktı. Kalkar kalkmaz balık.
İşte görüyorsunuz dediğimiz şeyin gerçekliğini. Çalışıyoruz o zaman. Evet dostlar, üşüdüm. Üstümü değiştirdim, kalın bir şey giydim. Karavandan çıkınca sıcak sıcak hemen oltalara bakmıştım. Heyecan geçince üşüyor insan. Size sürekli şeyden şikayet ettik işte. Hani burada ağ atıldı, balık tutamıyoruz, 2 sıra ağ atıldı, vuruş yok. Neredeyse 1,5 gün boyunca bakın burada 3 olta, burada 4 tripod. Doğru dürüst vuruş bile alamadık. Hani bırakın balığı, yemler olduğu gibi geliyordu. Sabah uyandım. Sabah ezanı gelip almış ağını balıkçı arkadaş. Daha alır almaz işte az önce çektiğim üstünde. Hani 30 santim civarı bir mırmır arkadaşlar. Yani bunu şöyle söylüyorum. Bazıları belki düşünüyordur. Ya sallamayın, o balıkçı olmasa da belki alamazdınız. Şudur budur. Ağ atılmasa da her zaman balık mı var? Öyle değil arkadaşlar. Yani ağı sizin daha uzağınıza atsalar bile, hani ağa sizin oltanız gitmese bile oraya o balık girmiyor. O ağı görünce ürküyor. Ağa takılmış balıkların oradaki belki çırpınışları etkiliyor. Mesela normalde burada ben 1 saatte yakaladığım kalamarı dün 3-4 saatte zorla yakalayabildim. Hani kalamarı bile etkiledi. Yani böylece de şikayetlerimiz, isyanlarımızın gerçek olduğunu da gördük. Yani öğlene kadar vaktim var. Şimdi saat 7, 7.30'a geliyor. Bakalım o zamana kadar nasibimiz varsa birkaç tane daha alacağız. Nasibimiz yoksa yapacak bir şey yok. Dostlar, Çalışıyoruz. Aygaz'ın sadece böyle dometik ürünlerini kullanmıyorum. Her zaman arabamda olmazsa olmaz, hepimiz için öyle. Bu piknik tüpleri candır. Şu anda bu piknik tüpüyle sucuklu yumurta yapıyorum. Sucuklu yumurtada benim püf noktam şu arkadaşlar. Hiç yağ koymuyorum ekstradan ağırlaştırmamak için. Artık bana ağır geliyor. Sadece sucuğu doğruyorum. İçine biraz su koyuyorum. Hani böyle tavanın dibini ıslatacak kadar. Sucuğun kendi yağı çıkana kadar yanmasını engelliyor. Bu suyla hafif yumuşak yumuşak pişiyor. Biraz buharıyla da pişiyor. Böylece her zaman daha hafif, böyle kıtır kıtır sertleşmemiş, daha güzel pişmiş sucuklar oluyor. Şimdi bu suyu çektiğinde zaten geriye sucuğun kendi yağı kalacak. O yağıyla da biraz piştikten sonra yumurtaları kıracağım. Her zaman güvenlik önlemi. Yumurtaları önce kırıyorum bir kaseye. Hani bozuk çıkar, şu olur, bu olur. Bir tanesini bir kırarsınız. Bütün sucuklarınız çöp olur. Onun için en güzeli önce şöyle bir kaseye kırmak. Şimdi yavaş yavaş yumurtaları atabiliriz. Hemen hızlıca diğerlerini de kırıyoruz. En sonda üzerine kaşar peyniri koydum. Çok fazla kaşar peynirim yoktu. Onun için çok görkemli bir şey olmadı ama en azından bir hafiften peynir tadı verecek, eriyecek. Onun için altını kıstım. Şimdi erisin, hafif karıştıracağım. Bir altlık olsa olur mu, o erir? Haydi afiyet olsun.
arkadaşlar, Mera'dan selamlar. Mera inek otlatmaya, hatta şurada çadırın arkasında eşek de var. Eşek otlatmaya çok uygun çayırlık bir mera. Mera nere deyip soranlara bu merayı öneriyoruz. Gayet gelebilirler. Hah, eşeğimiz de oradan çıktı. Büyükbaş, Burada- küçükbaş hepsini. Dostlarım Casa Balık'ta ekibi var. Cüneyt ve Arzu. Bir yıldan biraz daha fazla bir zaman önce ben bu videoları tekrar çekmeye başladığımda bana en çok desteği veren onlardı. Dur şuradan kendimizi de görelim. Heh. Onlardı. Yani bir yıl olmadı ama epeydir video çekmiyorduk. Yine geldim. Çok güzel bir kamp yaşadık. Kalamarlar tuttuk en azından. Birkaç balık da olsa tuttuk ama önümüze aralıksız çift kat ağ serdikleri için böyle çok balıkla dolu olmadı. Yemlerimizi bile balıklar yemedi. Hani ilk defa Aynen böyle bir şeyle öyle. karşılaştık. Hepsi duruyor. Bir Aynen paket öyle. yememiz bitmedi. 10-12 tane olta kamış ve ikişer iğneden yem atıyoruz. Hani yemler 24 saat sonra ısırılmamış çıkıyor. O kadar ağdan balık giremedi. Olsun, her zaman da olmaz. Arada da böyle olur. Balıksız da olsa keyifli bir kamp yaşadık. Şimdi sizlerin de görüşlerinizi alıp Kürşat'la birlikte av yapmayı inanılmaz seviyoruz. Çok keyifli. Çünkü bir mukavele. biz şöyle söyleyeyim, yani bazen farklı şeyleri düşünüyor olsak da bunu inanılmaz medeni şekilde birbirimizin düşüncelerine çok saygı duyarak kendi aramızda bunu konuşuyoruz. Yani Aynen. bu da birbirimize çok ciddi katkılar sağlıyor. Yani başka farklı açıları da düşünebiliyoruz. O yüzden de her anı balığın çok keyifli geçiyor. Balık olsa da olmasa da. Aynen. En Bir dahakine Filiz'i bekliyoruz. Evet, inşallah Filiz'i de burada- Gelecek, onun da aklındaydı da İstanbul'da işleri vardı, burada Aha. değildi. Benim de hani bu kalamar dönemini kaçırmamak için bir geleyim dedim. Ama biz yazın yine geleceğiz sizin yanınıza birlikte. Daha uzun kalacağımız, denize gireceğimiz bir O süper. mevsimde. Evet. Her Ya da daim siz bekleriz. bizden tarafa gelirsiniz. Artık Evet, o da var artık niyetimizde. karavanınızın da problemleri çözüldü. Gayet geziyorsunuz. Bizim o taraflar sizin bura. Artık yazın birkaç kamp yaparız inşallah. Yaparız. İnşallah. Aklımızda var. Ev sahipliğiniz için tekrar çok teşekkür çok ediyorum. teşekkür ederiz Sizinle kamp her geldiğin için. zamanki gibi çok zevkliydi. Nice birlikte kamplara diyorum. İnşallah. bakalım. Tamam, teşekkürler. Görüşmek Evet üzere. dostlarım, Gürçamlar kampını sona erdirmek zorunda kaldım. Hani belki bir gün daha kalırdım ya da çok fazla balık olurdu, akşama kadar kalırdım. Bir sürü şey olabilirdi, planlar içinde vardı. Ama size de çektiğim gibi malum işte önümüzdeki o ağ yığınları, bir de hani bir gün bekledik, dedik ki ağı çeker adam, ertesi gün avlanırız. Adam geldi, ağı kaldırdı, üzerindeki balıkları temizledi, tekrar aynı yere geri serdi. Hani merayı bir gün nefes bile aldırmadı. Anında o iki ağı kaldırıp tekrar serdi. Muhtemelen ilk gün de ağ vardı. Biz görmemiştik. Çünkü şimdi ağı serdiğinde hiçbir şekilde şamandıra görünmüyor. Ta böyle koyun öbür tarafına gitti. Muhtemelen bu adam hava güzelken buraya ağı indiriyor her zaman. Geliyor, balıkları topluyor, tekrar indiriyor. Dolayısıyla mera hiçbir şekilde nefes almıyor. Canlı yaşamıyor yani. Tesadüfen yandan yından giren 4-5 kalamar, 1-2 balık anca alabildik. O da hani aralıksız çalıştığımız halde. Şimdi ben kalamarları marine etmiştim, görmüştünüz, temizlemiştim ama inanılmaz bir rüzgar çıktı şu an. O rüzgarda burada şu an hani karavanın içinde pişiremeyeceğim bir şey ve buralarda da toz, toprak, kum, her şey uçuşuyor. O yüzden kalamarları yanıma aldım. Evde pişireceğim. Evde pişirme görüntülerini ama size göstereceğim. Sizi kandırmıyorum. Az sonra evde kalamarların pişme görüntüsünü izleyeceksiniz. Şimdi de size denizin sonu halini göstereyim. İşte burada zaten karavanım. Deniz, rüzgar bu halde arkadaşlar. Aslında benim en sevdiğim, inanılmaz bir balık havası. Önümüzde 2 sıra ağ olmasa biz şu an burada levrekler, takoz, çupralar, sargozlar yetiştiremiyorduk. Su da bulandı. Mükemmel bir hava. Ama işte maalesef böyle değil. Çünkü şimdi mesela siz buraya gelmiş olsanız balığa, aa ne kadar mükemmel hava, atın oltaları dersiniz. Sonra aa balık niye vurmuyor ya dersiniz.
Çünkü hiçbir şekilde şamandırası olmayan ve minimum 2 kilometre 2 ayrı ağ var. Dış tarafta daha büyük bir ağ, iç tarafta daha ince bir ağ attı. Ne tutuyor bilmiyorum. Ve hava bu kadar yükselmesine rağmen hiçbir balık alamadan gidersiniz. Şu an oltalar hala suda. Hatta spin de attık, silikon da attık. İnanılmaz bir levrek havası diye. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. O zaman kaderimize razı olup toplanıp gideceğiz. Dolayısıyla ben de onu yapıyorum. Şimdi toplanıyorum, evime gidiyorum. Orada kalamarları pişirip ailemle yiyorum. Abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emeklerimin karşılığı bu şekilde geliyor. Beğenileriniz, yapıcı yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Ayrıca Instagram'dan da beni takip ederseniz bazen merhabına uygunsa anlık konum bilgileri paylaşıp takipçilerimle de av yapıyorum. Yemeklerimi paylaşabiliyorum. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Evet dostlar, size söz verdiğim gibi bahçede şimdi kalamarları kızartıyorum.